sa aga, enot na tinipon sa DZGB News Base. DZGB, Barata alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to alas 5:05. Diyos maray na hapon mga tugang, aldawnin Sabado, ini po ang Bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Tututukan na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang distribution kan financial assistance sa mga pamilyang naapektuhan kan bagyong Enteng sa masunod na simana. Sigon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, pigtatapos na kan ahensya ang mga request para sa family food packs. Siniguro kan sekretaryo na supisyente asin day magkukulang ang relief items bilang paghanda sa mga posible pang kalamidad na maabot sa nasyon. Dai nagpupundo ang ahensya sa disaster response operation tangani masiguro na matatawanin tabang ang gabos ng mga residenteng naapektaran kan nakaliis na bagyo. Sigon kay DSWD Chief, sobra sa kabanga kan pigkakarkulong 500,000 family food packs ang nakatagama para sa Enteng hit families na naitauna sa bilog na nasyon bilang augmentation support sa mga apektadong local government units. Mientras tanto, ipighiras kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga isusumitir na requirements para makaresibi min 100,000 pesos centenarian cash gift na nakabase sa Republic Act 10868 o Centenarians Act of 2016. Sigon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, posibleng ipasa ang baptismal certificate, magi ng school o employment records na may bulan kung rin namundag ang centenarian. Ang mga nasabing dokumento ang isusumitir in kaso ang mga panginot na requirements ang dai na available o wala nang mahiling na record kini. In kaso magadana ang centenarian, sinabi ni Dumlao na may tatao pa man ang cash gift sa mga aki o sa pinakaharaming kapamilya kan gurang. Dagdag pa ni Dumlao, nakatalaan man na ay manihar kan National Commission on Senior Citizens o NCSC ang nasabing lay kung saan sakop kay ni ang implementasyon kan Expanded Centenarians Act covering senior citizens na nasa edad 80, 85, 90 asin 95. Sigon sa RA 10868, ang gabos ng mga Pilipino na nag-abot sa 100 years old paitaas asin naka-star sa Pilipinas o maging sa ibang nasyon ang matatawan nin letter of felicitation hali sa presidente kan Pilipinas bilang pagbati sa celebrante asin tatawan nin centenarian gift na minakantidad 100,000 pesos. Sa giraray po na nagpatanid ang Philippine Statistics Authority o PSA sa publiko kontra sa mga post sa social media na nagtatangro ng cash assistance sa mga Pilipinong may national ID. Sa saindang official statement, sinabi ni National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Claire Dennis Mapa, bako otorisado ang mga post asin warang kinaaraman ang ahensya. Nilinaw ini na dahil sinda nagtataon in anuman na cash assistance o kaya financial incentives. Ang pagpaparehistro sa National ID System na mataonin valid proof kan identity sa mga Pilipino, libre asin dai kaibahan ang monetary compensation o financial assistance. Pagiramdum pa kan PSA sa publiko na ibitaran ang pakikipagkoordinar sa mga individual o kaya grupo sa likod kan mga post na ini asin ibitaran ang mag-apply para sa pigatangrong cash assistance. Pigang ganyar ang publiko na magsumbong sa PSA sa paagi kan official channel kan National ID.
Sa iba pang mga bareta, siniguro ni Senador Sherwin Gatchalian na pag-aadalan niya ang intelligence funds kan mga law enforcement agencies sa nasyon sa pagsalang kan mga ini sa pagdangog kan 2025 budget. Katakod naman ini kan pagpalyar kan intel kaya nakadulag sa nasyon si Guo Huaping o dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin iba pang mga kasabwat kay ini na day man lamang na-detect kan mga otoridad. Sigun kay Gatchalian, talagang may pagkukulang ang mga law enforcement agencies pag-abot sa intelligence matapos makatakas ang mga guo sa nasyon. Dahil digdi, siniguro kan legislador na hihimayon niya ni Marhay ang intelligence funds kan mga ahensya kung sain aaramon kung paano ini pigagastos asin paano sindang nagbilog ng epektibong intelligence network. Ipinunto pa kay ni na nagkaigwaman sa buwatan o kapalpakan sa intelligence, dapat may mapanimbag digdi lalo na tamaluya pang nakakalipat-lipat ng ibang lugar o malaya pang nakakalipat-lipat ng ibang lugar asin nakasakay sa pantalan ang grupo ni Alice Guo. Tinabangan kan anom na foreigner si Alice Guo mantang siya ang nasa ibang nasyon kasunod kan naging pagdulag niya digdi sa Pilipinas. Sigun kay Inspector General Krisha Murthy, ang head kan International Relations Division kan Indonesian National Police, asin saro man na Interpol official nasusugnindan ang pagtabang kan mga dayuhan kay Alice mantang inina sa Indonesia. Kay bahan digdi ang 5 Chinese asin sarong Indonesian. Nagtabang ini para magbalyo si Guo hali sa Batam pasiring sa Tangerang City kung sa'y nasusog ini asin nadakop. Sigun kay Murthy, nagtatao si Alice nin kwarta sa iyang mga naging supporter kasalida nin car rental, food, SIM card asin hotel bills. Mientras na nasusog na kan mga immigration officials ang nagtabang na saro pang Singaporean kay Guo para book ang dating alkalde sa 4 na hotel room sa sarong hotel sa Batam Island. Tulong aldaw kan pirang bulan na pag-star kay ini sa manlain-lain na nasyon kan magdulag ini digdi sa Pilipinas. Masunod ang Philippine National Police o PNP sa orden kan korte na pahampangon si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdangog sa Senado sa Lunes, Setyembre 9, 2024. Sigon kay PNP Public Information Office o PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, bilang pagsunod sa orden kan korte maigot nindang susunodon ang security protocol sa pagdara kay Guo sa Senado hali sa PNP Detention Facility. Sinabi ni Fajardo supisyente ang numero kan mga pulis na madara asin ma-escort kay Guo pasiring sa Senado sa maabot na Lunes. Matatandaan, pinaboran kan Capas Tarlac Regional Trial Court o RTC Branch 109 ang kahagadan ni Senador Risa Hontiveros na paantindiron si Guo sa nakatalaan na pagdangog kan Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa Lunes alas 10 aga. Digdi piglalaoma naggigisahon si Guo kan mga senador katakod kan sa iyang naaraman manungod sa illegal na pogo operations duman sa Tarlac. Mientras tanto, dismayado si Senador Sherwin Gatchalian sa pigsasabing special treatment kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo kan mga opisyal kan gobyerno matapos kaining sundoon hali sa Jakarta, Indonesia. Sigun kay Gatchalian, overkill na ang naging trato kan sa tuyang mga otoridad kay Guo na ikinuapa kan chartered flight na pwede naman sanang isinakay na sana sa commercial flight. Alagad nilinaw man ni Interior Secretary Benhur Abalos na warang ginastos ang gobyerno sa chartered flight ni Guo asin may amigong nagpasubli sa iya kan eroplano para sa makaskas na request. Mientras na kinagma asin pinasalamatan ni Gatchalian ang korte kan Capas Tarlac sa pagtugot na mag-atendir sa investigasyon kan Senado sa Lunes ining si Alice Guo. Piglalauman na aaramon kay Guo ang mga nagtabang sa iya para may pakonstruir ang Pogo Hub sa Bamban sa Tarlac asin ang pagtakas kay ni digdi sa Pilipinas. Siniguro kan Department of Justice o DOJ na pigtuto kananinda ang mga tauhan kan Bureau of Immigration na persons of interest katakod sa pagdulag kan grupo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo paluwas kan nasyon.
Sigun kay Justice Spokesman Attorney Miko Clavano, mas mapapadali ang investigasyon ninda manang digdi kon mataram na si Guo. Tinawan doon kan DOJ na puwer sa mga opisyal kan gobyerno iimbestigaran man ang mga pribadong individual na kasabwat sa pagpapatakas kay Guo. Enot nang sinabi kan DOJ na pag-iimbestigaran na ninda ang pigasabi ni Guo na may patakot siya sa buhay kan kaya siya nagdulag. Alagaday paninda masabi sa kunyan kung ini totoo. Nakipaghuron po si Speaker Martin Romualdez sa 27 gobernador kan Huwebes nin Bangi para hagadon ang saindang tabang para sa whole of government approach na paglaban sa kapobrehan asin iba pang issue. Kaibahan sa pagtiripon si Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo. Tinawan doon digdi ni Speaker Romualdez ang importansya kan koneksyon kan gobyerno sa nasyon kan gobyerno sa lokal na nasyonal na gobyerno sa mga local government units. Kaibahan digdi ang magrealisar sa target ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibaba sa single digit ang poverty rate sa pagtatapos kansayang termino sa 2028. Nagtutubod si Speaker Romualdez na dakulang ambag kan mga lokal na gobyerno sa pagpapababa kan mga presyo kan barakalon, pagpapakusog sa agricultural productivity at sinmarhay na paghatod kan serbisyo sa mga komunidad. Sa lado ni Lagdameo, nangapunin man siya para sa kooperasyon kasabay kan pagmidbid sa importanteng papel kan provincial governors sa pagsiguro na matrayumpong na ipapautob ang mga programa. Nagpasalamat man ang mga gobernador sa pagkakataon na direktang ipaabot ang saindang mga agrangay direkta kay House Speaker Romualdez asin kay Secretary Lagdameo. Nagkapirang beses na nagkabanggaan sinda Senador Ronald Bato de la Rosa asin Brigadier General Nicolas Torre III sa ginibong Senate Inquiry kan Senate Committee on Justice and Human Rights at sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Davao City. Sa naging pagdangog, nagkapirang beses na nagsimbagan ang duwa manungod sa nagpapadagos na pagsirbi kan pulisya sa arrest warrant ni Apollo Kibuloy, ang founder kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Halimbawa kay ni ang pagbalo ni General Torre na nagsimbag sa presentasyon kan kampo kan Kingdom of Jesus Christ, tulos man pinapundo ni Senador Bato bilang chair. Si General Torre, ang presenting Regional Director kan Police Regional Office 11 na nanginot sa pagserbi kan warrant laban kay Kibuloy, mantang si Senador Bato ang dating nagserbi bilang PNP Chief kan PNP. Si Torre ang miyembro kan Philippine National Police Academy o PNPA, tagapaglungsad class of 1993, mantang si Bato parte kan Philippine Military Academy o PMA 1986, 7 taon na senior kan Davao Region Top Cap. Sa tahaw kan panggigipit kan Police Regional Office 11 na may bunker si Pastor Apollo Kibuloy sa irarom kan Kingdom of Jesus Christ, tinawan doon ni Davao Region Police Director General Nicolas Torre III na bako simpleng bunker ang sa indang pigahanap. Paliwanag ni General Torre ang bunker na sa indang pigahanap sarong end of the world type bunker o sarong bunker na kayang suportaran ang nagkapira katawo sa laog nin kadakol na aldaw. Dahil sigurado na may mga supply sa laog kan bunker, sinabi ni Torre na warang estimate kung perang aldaw kayang mabuhay kan mga tawo sa laog kay ni kay bana si Kibuloy na pigtutubudan na nagatago digdi. Sinabi ni Torre III ang nasabing bunker ang pigkonstruir kan sarong mayamang individual na may sariling aeroplano asin helicopter na nasa sa iya mismong lugar o hangar. Enot nang sinabi kan PNP ang posibilidad kan pagkakaigwanin bunker sa laog kan Kingdom of Jesus Christ compound kung sa imposible nga nang nagatago si Kibuloy. Sigun ini sa na-monitor kan PNP na sign of life sa irarong kan daga gamit ang saindang ground penetrating radar. Apwera sa mga food supply, kompleto ang mga ini, minmanlain-lain na mga essential service, arog kan malinig na tubig, kuryente, asin iba pang makapagtatao, nin komportabling buhay sa si Isay Ma na naka-star digdi sa nasabing bunker. Tinawan doon ni Finance Secretary Ralph Recto sa sarong pahayag na mantenido ang pribadong sektor bilang harigi kan ekonomiya kan Pilipinas.
Sinabi ini kan DOF Chief matapos magluwa sa pinakaultimong report kan labor force survey kung saan sinabi kay ni ang kada sarong trabaho sa gobyerno may anom na trabaho man kapareho ini sa pribadong sektor. Sa kaparehong survey na irehistro ang naglalangkaw na employment rate sa nasyon na may kokonektar sa bagulbol na inflation rate na marahay man pag-abot sa pagninegosyo para mamantenir naman ang pagrambong kan ekonomiya. Paragos naman ang tigpapautob kan gobyerno sa manlain-lain na pulisiya aron kan mga lay sa economic liberalization, public-private partnership code, asin create act. Obheto kan mga inisyatibong ini, iyon makakuanin mas dakol na pamumuhunan, mapakusog ang job creation, asin mabawasan ang mga pobre. Kasabay kay ni ang Build Better More program na matauman ng trabaho sa construction as in technical fields, mantang padagos ang pagtaunin oras para sa human capital development. Ibinida ni Department of Finance Secretary Ralph Recto ang naglalangkaw na employment rate sa nasyon na nalagpasan ang level bago ang pandemya na may kokonektar sa bagulbol na inflation rate. Biglalauman man kan DOF Chief na dahil digdi magubusol din masalangkaw na discretionary spending, mas piglalauman pa ang numero kan mga trabaho, partikular na sa wholesale as in retail trade sectors. Kan Hulyo 2024, nakadugang ang sektor na ini nin 1.07 million na trabaho na sinundan kan agriculture and forestry na nagtaon ni 936,000 na bagong trabaho. Nagbaba man ang unemployment rate sa nasyon sa 4.7%, bantang ang underemployment ang nagbagsak sa 12.1% na mas baba kumpara sa panahon bago ang pandemya. Mientras na sigon kay Recto ang padagos na pagbaba ng inflation ang mataonin mas makusog na spending power sa mga Pilipino na madara nin mas makusog na pagnenegosyo. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwa sa mga dyaryo nasyonal, alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. Ako sa indong nakaibahan sa pagbabareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Camille Pratsyambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan.